Orang tua moimbau. Tapi sungguh pun orang tua no moimbau si paibana ate sagalo ang kunya mama nududua salah kemudian. Baru poin dia ambo. Ko bisi Allah kedengaran suara Allah kelampauan. Allah kedatang perundiang pulau ambo balik de silang sapengka. Maji ko diambo, sekera kato baru nama jawi, rundiang belum mau kembalikan. Serai papinta janji batibukan ke bakinyo. De inyo alaman nanti, diambo itu belum piyokan ke baki orang tua. Satu kato kamanyawe, kedua rundiang berkembalikan, ketiga kandak kamagiah, yang bahkan kepada orang tua. Ba pulangnya orang tua, ambo di sekolah sama dalam. Sekian benar ambo. Lah sampai tua. Jika menangah kato datua tadi, ialah kato sabanan. Lah luri jalan nebat tampuh lapa kaji diulang sejak dulu sampai kini kan iyo itu nak. Baji ko diambo. Padi masak jaguang mupiah pukit mengenai sianak kabau. Tadi camih lombo nak kapuliah kini lah rapih lomo ko karisau. Sebab ba ada bitu. Kok dijujung nak tajujung kok dipikul nak tapikul bana sakah untung ambo bak bilalang sejong yoke. Kok dijung kepala luncung kok dipikul bau ko rutuah. Tapi ba Allah mengatokannya. Bajak atau sorong kailapan pasang laki perukul dua. Biar disu-isu nambah samui dayong-dayong bak selidik supaya kato koda batsui. Baru po di datua tadi. Mahala kedatang perundiang pulau balik di silang sapangka. Baru po di datua. Sekera kato baru nambah jawi undiang balum kemalikan. Serai bapinta janji batibukan kabakinyo. De inyo alam nanti. De datua itu pulau mapiyukan kabakiamu. Satu kato kamenjawi kedua undiang kemalikan ketiga kandak kemagiah. Baik bahkan kebagian bu. Ba pulangnya ambo datuk lah samui dalam kan iyo itu bunyi tadi. Baru po dia ambo tuak. Mutari dulu kartunya pakai deloi perundang untuk mencari gulek dan sugolek mumpemu picak selayang. Menanti pulau datuk seketika kabah pulau dia datuk tuah. Dah sampai orang tua. Baru po dia orang tua. Mah nanang seribu aka pikir palituati janji kaganti padang kato-kato. Dapet surang di bulati, dapet baduo di paduo, dapet basamo dapet yukan. Di orang tua ada baduo batigo, kabatari bunyi kato yang pakai kabailo yu perunjangan. Untuk mencari golek dan segolek, umpamu picak dan selayang. Menanti ambo seketika kabapulo di ambo, kali yo itu bunyi tadi. Baru po di ambo orang tua. Di ambo supaya menyawak di nanyah melo dinan selesai nak tibo golek inata, yo rancak orang tua peyukan dulu, menanti ambo seketika. Kalau itu mau piyukan dulu tuak. Tuak, kembali perundangan tuak. Dibalik-balik bak memanggang diulang-ulang bak menyapuah dikaji awan membaki. Tempo di awal tadi kan yuda tuak martam perundang kabaki ambo. Baru po di ambo memancung indak sekali putih mengawi indak sekali kami mengabe indak selere. Nunate ambo duduk samparan tagak sematang saraju surui saja makan. Alah bahkan tian kita tanah itu. Banyak lah di ambo kini. Lah sepanjang tali sepanjang bantiang sekiro tubuh sekiro bayang-bayang. Alam bo peyokan ilia jumudik lawi idage. Kini lah saciok lah nambayam sarentiang lah nambak basi. Tajun kaya lah sama lunak, tajun kabatu lah sama kare. Harati bana tentang itu. Lah sepakai lo kami yang salah kemari tentang kato kamajawe karurun yang berkembalikan ketiga kandak kamagiah kasilang sepangka. Amboi bahkan kepada datua. Ba pulang datua kami di sekolah sama dalam sekian benar yang bertua. Lah sampai orang tua. Baru po di orang tua. Lah sepanjang tali sepanjang bantiang sekiro tubuh sekiro bayang-bayang. Alah bapeyokan ilia jumudiak lawi idage. Kini lah saciok lo nabayam sarantiang lo basi tajun kaya lah sama lunak tajun kabatu lah sama kare. Arti banata na itu. Lah sepakai lo orang tua na salah kemudian to. Kok tantang kato kami jawe kedua rundiang berkembalikan kasilang sepangkabai bahkan kepada ambo. Ba pulangnya ambo orang tua lah sama di dalam kan iyo itu bunyi tadi. Baru po di ambo orang tua. Kok tantang kato kami jawe kedua rundiang berkembalikan. Ada juga nomor umi nomor suah. Setiap panjang menjalani kedua untung menyudahi. Angan-angan membawa sansai membawa badan hilang. Camih jo ambo nang kanyi, tagamang jo ambo nang kajat tua. Maru po di ambo tentang itu. Pihak di badan diri ambo, ko umur baru setahun jagung darah baru sampuak pinang. Tinggi de ueh balun lecukwi, gapuak de lama baru nambah tangguang. Aka kurang pengalaman balun. Mahadi badalia berasakah, ketua misa besentilan. Laki sepata beberek nesakah, kurang balai. Ko iyo orang tua tertumpang ibiduk baru jelong sudah.
Ari ancak angin selesai tarang bulan tarang cuacu. Pepucuk aru dilancarkan. Ialah kesampai badan ke kualu. Akan tetapi, kau tertompang orang tua di bidua usang lai la cabia. Baciwi candalun bubu ta bakai itu tengah. Ili nak tentu ke dituju mudia dan tentu ke diadang alamek ke karam badan di lawitan. Kabaa sipek badan diri. Arati bana tanah itu, ancak orang tua bidua nang kodonyo sampai sipek menempang badan ambo. Lah sampai tua baru puan di datua ko tantang kato kamanjawe kedua rundiang mau kemalikan katigo kandak kamagiah kasilang sepangka baiban pulau kabakiambo sebab baade baitu tiak di badan diri datua maha di badan lia badan sakah kato bamisa besentilan laki sapatah bebere na saka orang balai ko iyo ambo tetompangi bidot baru jelong sudah hari ancak angin selesai tarang bulan tarang cuacu pepucuk aru dilancarkan iyalah kesampai badan ke kualo akan tetapi kok tompang ambo di bidok usang lai la cabia baciwi candulun bubu buta bakai tangah ili nak tentu ke dituju mudia nak tentu ke diadang kabaa sipai badan diri atia badan tanah itu ancak ambo bidok nang kodonyo samo menumpang badan datua kan iyo itu punya tadi baru po di ambo tua mahraminyo balai parang sagu rami de nak sarang gagak sakete haram ambo kepercayo sebab datua bersumpah sering galak sebab de ba de bitu kok pihak di badan diri ambo ka dibaco mahadi badan lia badan sakah kato bamisa besentilan laki sapatah ibarai na sakah untuk ambo sejarah lamu ado mengatakan manih tapenya orang kelampayan pasti panih tapek Maroko kemudian aru katunggalan di tengah biduran sati kamunyang sana lalu kekida jarang kabarang narih bapadang biriak-biriak sinan teren nonta sambuang taruh kapasa sungai limo sama so jamatan balung sabalun sisipi bapuasu si mancong dulu nama jajah kalau menanggapi tuan nontu mah sampai kini menjadi sejarah lama salahnya rancim paruh sate tasabi ujung batu rujak banduang di kampung paneh mangkok putih di sungai Kasai gulai paku kan iyo di kuritaji dan dia tasabi pekandangan sasak ketupiknya rang cincin lamang bamiak mudiak padang sumarih gadang sungai Saria lama masaknya rang sampan tuma elok sanduknya rang sikapak lembak non daripada itu kinci yang kusaliah tuma dia buka pue telah tak arah hilie perang sagu rampak ramia lapau bengke kailie nagari yang pek jiriak termasuk kampung sekilie rasanya sulit bana dia buka malapue temah tua sebab biriang di Kelantan bana bantu itu masa serang lagu lah malumnya dia ambu ayam kate mencaliak kawannya kaki lama ngaretek kok kunun sampai lagu 23 ayi nomor umi nomor rusuh dia ambu tu kau nak tentang titiak nombor tampung asyang ni asyang bapali asyang gua lini lalah ibarat balami ketiran tua sekutu na lai sagayo kuinda arti bana tanah itu kau tentang kato kau menjawab keluar yang kembalikanlah dia tua ba kembali na tua ambola samul dalam lah sampai orang tua baru po de orang tua kok tantang kato kau menjawab kedua rundiang bakumalikan katigo kandak kamagiah kasilang sepangka baiban pulau balik ke pakiam baru puai dia ambo orang tua ado jo nomor umi nomor suah orang tua mah gadi pada mo sekendoriah gadi rantiku pariaman kok nyampang kato tajawik salah arang tacuriang padokan yang muku nak kama kadia doan ayam kalah kampung tagadai nong kamalu orang tua jo arti benar tentang itu kok sentiang nak siapa milai kurang nak siapa menukuk lamah nak siapa nawe iku benar nomor umi nomor suah di buah sampai tua baru po di datua ada jo nomor umi nomor suah setiap panjang menyalani camih jo bunyi yang kanyu tagamang jo nang kejatuah kok sentiang nak siapa milai kurang nak siapa menukuk lamah nak siapa menawe kan iyo itu ni tadi baru po di ambot tua di papik paga de te papan di balah mangko ketaria kota pepe undiang datua kana bukan sama-sama kita bawa kana bayak pulangnya lah undiang silang sepangka tu nak kagawa tu pe melompet nak kelupo datua di bilangan dah lah sampai orang tua kini baik tulang tua malin-malin di pinggang tabiang di pancong anak jenjong butuh di bawah urang ke balero bapilin dak kunyong sariang bategang dak kunyong putih sinan juo katiboyo dari padang ke padang panjang kakida jalan katanike di sinan renah tujuh koto pado dirantang namuhnya panjang elok di puntan nyo singkit sakiro ke puno baru po de orang tua kok sentiang lai ka babilai kurang lai ka batukua lamah lai ka batawe diambo ialah senang dalam hati sajua dalam kira-kira kalau begitu ambo cuba-cuba melampor ke orang tua